Dan singkar kéné kal tepuk idupé. Kadén singkar kéné kal tepuk unduké. Ngeling-ngeling jani padidian. Masalah. Masalah, masalah. Eh, né adi magublaran kéné umah cainé ya? Kéné baé né kondisi awaké né. Kenapa? Pas aké sugih cai kija? Adi pas aké malah lacur cai nengok. Adi balik itu. Enggak balik, pang mélek ada itu. Iya, aku stres aké cai. Wih, beban aké gedé-gedé, Bro. Oh, gitu. Parah awaké ngelah utang, lo. Hah? Kan sedang mayah nih. Hah? Wih, langsung bongkar ngejang umahé. Témok bladara. Ini tinggalin. Kuténg kerami songkéla. Wih, aget masih. Adi bisa aget nih. Ari-ari akhirnya sih makanan. Oh, berarti nih Anda banyak masalah, banyak hutang, beban meningkat. Tenang, itu masalah Anda, sing masalah aké nih. Aduh. Sing ngomong solusi apa cai? Tapi yén kéné cai terus bisa buduh cai deh. Depresi? Men kéngkén solusiné? Cai butuh refreshing. Hah? Nge-refresh butuh? Adi butuh refresh. Artinya cai perlu melali, menghilangkan beban, masalah, dan hutang. Nah, yang begitu, oke, cai ini menutup. Ai. Ayo. Wih, deh. Engkén? Adi gebuh kéné keramik cainé. Eh, cicing nih. Engkén? Ini mau toko sehari-hari awak ini. Udah, sini tabek lagi. Sorry, sorry, sorry. Dah. Ija né, Dé? Oh? Cai ngajakin awaké mai. Cai matakon. Oh, benehné cai ngajakin matakon. Ija né, Dé? Di Bukit Asah Bali, Désa Bugbug, Karangasem. Wih, sing tawang dini ada tongos indah gini, no. Iya, makanya cai harus mesu. Oh, gitu, Bang. Refreshing. Ya, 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 ya. Pergi, pergi. Tahu isi. Aku tahu isi. Permisi. Ada yang bisa dibantu? Bareng ngencet kalau gini. Pak, ada lagi nulungin. Eh, Pak, ngidang nulungin mayah utang dah, Pak. Mayah utang. Pesen, pesen. Oh, mesen. Ah, begitu. Taluh goreng, ajak mie goreng. Terus, nani, minimal yén idupé belacur, pesenané ané sugih nagih. Mana cocok di tongos ini apa? Omelet, spaghetti, gitu. Apalah, karena tuh? Taluh ajak mie. Aduh, parah, cai. Tempat, tempat, gua mau ngusir. Di sini ada tenda medium, ada VIP. Oh, iya. VIP, VIP. VIP nih. Langsung ya, Dek. Oh. VIP. Silakan, silakan. Oke. Yang ini kapasitas untuk empat orang. Nah, nah. Kalau yang ini untuk dua orang. Nah, nah, yang ini khusus untuk orang tua. Pak, Pak, pintu yang bocor, Pak. Ya, begitulah. Nah, lihat lagi. Lalu, dia mau tunggu ke cicing itu. Ajak nguk tendané aja ini. Ayo, kerjaannya. di swargan rasanya sih. Wih, tenang ati hidupnya gini. Iya kan? Ora, aduh, refresh ai. Jangan kaki tongos ini, Ji. Bium lah. Jok fresh otaknya. Tuh kan. Mana jok cara sing ada beban hidupnya gitu loh. Utang cara sapin gitu. Tuh mau nih cai ngelik jumah. Sing kerja kak kenoang utang, si ari-ari kak kenoang cai. Ih, cara di swarga rasane. Rasa mau bekel, Ci. Masa sing mekel di Ci deh? Jak melali mai. Deh. Kena sarang ini loh. Deh. Men busan ci milih VIP tu, Deh. Kabarang pedemangan ibu nah. Kenapa, Ci? Jangan tu pulas sing. Wih, ini nah nih. Aki busan sempat ngipi, Cai. Apa ipian cai ini? Ngipi, cai kudu ngelunasin makejang, cai mayar awake. Eh, tenang sekeleng. Tuh kenyataan. Busan bawa awake mayar. Ih, berarti cai bawa bayar aki tuh. Kode masuk ipian, Cai. Eh, aki akan lanjut tang duitnya nah. Kalau nu tukang ipian busan. Hah? Ini nawang traktirnya bilang ada darah awake nyan. Eh, lengen. Cing, main bangunan nih. Makasih lah, makasih lah. Makasih otak, eh.